Mosjidor imam zibá asé íba buddú. Te íba Kuran foré de beci golot. Zer zobor thík nái. Fata re hosara di forer, hosara re zomma di forer. Ene golot beci. Te elai híbar beci, beci manúic nomaz forer, alem ó forer. Idún buddú yó honó uggwá insane de asé, mosjid bar golot no dóre. Te ki taskara goijjé na, hoóde halas sala ói zaibo, hoiyé buddú goi. Mo muckil hoiyé. Te ítara ana mo muckil. Te añí no, íba golot foredde añí te húde zani farir. Te añí nomaz forir, te yíanor mosola keén óibo? Ki mosjid بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá muhtaram saile cúndoijja sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár muhtaram sailor sualor hulasa óilde, tañr mahallar mazé ziyán mosjid asé, mosjid yíanor mazé imam sáb zibá niki asé íba boddú. Añí kerat foré de eçé bout dhoilla bec kom gorí fela, horokat sokonat ókkolor mazé. Tóile bicí hotá ókkol óde yían tañí nize ót gorí fare. Ei hísafe endilla imamor fise nomás foron nan córan hukum ki óibo? Tañí nize búl ódde yían nize bazi buzí fare, nize uggwá sóhi alem de hísafe. Tóile ehón íbar ektada gorá íballa ki jaiz óibo náki jaiz no óibo? Ar dháke endilla cúndor kerat foré de endilla imam sáb asé, endilla mosjidor mazé zaiyóre íbattú ki nomás fora foribó náki íbar fise nomás foille ói zaibó? Bazu bazu ki hoitó saá de ki, halas nomás ói zaibó, eno hoór. Te yían córan hukum ki óibo? Añí añár muhtaram sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaram sailor sualor juab óilde, imam sáb zibá niki boddú imam sáb, íbaye zodi súraye Fatihar mazé golot gorédde óile ze golotor duara maána bigiri zagói, tóile íbar fise bilkúl ektada gorón nan sóhi no. Mosolon, uggwáye ek hórof zaa mazé arek hórof di bodoli féla, otóba uggwáye zeén niki إياك نعبد وإياك نستعين eçé إياك zaa mazé إياك fori féla. Endilla أنعمت zaa mazé أنعمت, otóba أنعمت endilla fori féla. Endilla zodi foredde óile, tóile ettór mazé íbar fise bilkúl ektada gorón nan jaiz nái. Ar súraye Fatiha baade oinno súra ókkol foredde eçé, oinno kerat foredde eçé, íba zodi kosdon zodi eçé íbattú búl ódde óile, tóile ettór mazé yó íbar fise ektada gorón nan sóhi no óibo. Ar zodi óse kosdon no, aticca endilla búl ói giyói de, en zodi ódde óile, bazu ahlem ókkolor nozdik súraye Fatiha baade oinno súrar mazé zodi endilla búl ódde óile, jaiz ói zaibo en hoór, kintu Cék Ibnu Usaimin rahimahullah formadde ki súraye Fatiha tók otóba oinno súrar mazé, oinno kerator mazé íbaye e dóronor búl gorédde óile ze dóronor búlor duara maánare bigiri féla, maána bodoli zagói, endilla imamor fise ektada gorón nan bilkúl sóhi óito no. Tóile hotalla añár muhtaram sailor huá zadde, tañí mosóit yíanor mazé zodi íbare thík gorí fare de, ziín niki mosulin ókkol asé, ítarare hoóiyoré, íbar zagar mazé arekzon otóba íbare, íbattú ziín niki búl asé, íinore esla gorá zade zodi ódde óile, tóile íbar fise ettór mazé nomás foron nan sóhi óibo de. Ar zodi mosulin ókkol ziín niki asé, eçé ziín niki okaf asé, eçé zimmadar ókkol zitara niki asé, mutolli ókkol ziín niki asé, ítarare hoónor fore yó tará zodi no bigaçedde óile, íbare bodoli no féladde óile, íbar ziín niki búl asé, íinore yó zodi cúno gorí, endilla esla gorí no dedde óile, tóile ettór mazé íbar fise ektada gorón nan bilkúl jaiz óito no, onottú onor e mahallar mosóit yían baade oinno mosóit yíanor mazé niki keratore sóhi bábe foré de endilla imam sáb asé, e imam sábor fise ektada goríyoré nomás foron nan onor uore ettór mazé yían zimma táibo. E hotalla one mosóit yíanor mazé no fori, oinno ekkán mosóitor mazé endilla foron nan onolla sobse yían betar óibo. Íbare zodi eslai gorá no zadde óile, íbare bodolai zodi endilla no zadde óile. Ar zitara niki sóhi ói zaibo, muckil en hoór, tóile ítarar uggwá dolil bihín, honó dolil sára hotá, kiyólla Hádis córif mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye de ki, zibá niki Imam Muslim alaihi rahma rewayat goijjé, "يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله." Koumor imamoti goríbo de, Allar kitabor zibá niki endilla bicí kari asé yóggua. Tóile hotalla, e yógguare bodolai zodi endilla no fare de óile, íbare zodi eslai zodi endilla gorí no fare de óile, íbar fisé ekta gorón nan bilkul sóhi no óibo. Há, íbar dóilla zin niki manúic ókkol asé, kerat endilla thík nai, tarattú endilla kerator mazé bul, e tará zodi endilla muktodi ó de óile, ítara endilla imam sábor fisé ekta gorón nan taralla sóhi óibo de, zitara niki alem asé, zitara niki sóhi cúddo foré de endilla, buzé de manúic ókkol asé, ítaralla e boddú imam sáb íbar fisé, hoódde endilla zodi golot ó de óile, e endilla golotor mazé íbar ekta gorón bilkul jaiz óito no. Tóile uddúr loiyóre añár muhtarom sáb, sualor juwab wajib buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.